Ond does dim dwywaith am hynny, ond dwi'n derbyn bod bob un yn defnyddio'i bleidlais, achos mae hwnnw yn bwysig. Ond tegwch, rhaid i ni fel gwleidyddion beidio meddwl na dim ond yn ni sydd yn mynd i newid pethau gwell. Mae gennych yng Nghymru bobl, a mae yna filoedd ar filoedd ohonyn nhw yn gwirfoddoli i wneud gwaith da dros achosion da. Ac mae nhw wedyn yn medru dylanwadu ar wleidyddion fel fi i geisio newid pethau. Mae yna bobl yn ymgyrchu dros bobl anabal, dros bobl sydd yn ddifreintiedig, a mae yna nifer o hynny yng Nghymru. Edrychwch chi ar y gwaith mae'r hospice yma yn Llandudno i wneud, ac eraill drwy Gymru, lle da chi'n dibynnu ar gwirfoddolwyr. Ac mae'r gwirfoddolwyr yna yn gwneud gwahaniaeth. Felly, ond ar ddiwedd y dydd, mae rhaid i chi gael pawb i weithio hefo'i gilydd, lles, fel dwi'n dweud, Cymru yn gyffredinol a'n pobol ni.